Charsalo Dhalai Hangkor Kulai Gonatisa ADC village o Tipra Mothani kaisa panda khlaijakha. Aro thangwi manjakha TTAADC haboni rwng tangwidani barja manjak EM Chittaranjan Debbarma, TWF ni Monihar Debbarma, Lily Riyangno karwi kubuni adongrok. Pandano twi koktwma thumnani bwskango phaiwi Tipra Motha ADC haphango achukmani simi Kokborok subject no CBSE bo danani bagwi tei rwng tang bedego teibo Kokborokno kuchugo tisanani bagwi chaitokjagwi tongo hwnwi kok sakha manjaknai adongrok. CBSE o Kokborok introduction no twi joto torokni joto borokno naiwi tongmani. Chwng tamo khaikha, bahai khlai Kokborok Tripura Board of Secondary Education o phwrwngjak tongo. Hwnkhe Tripura University phwrwngjak tongo. Hwnkhe college rogo tabuk phwrwngnani bagwi yapri romwi tongo. Chwng CBSE ni authority no ADC ni wngwi chini CEO no swi rihorkha je omo hai circumstances o CBSE o Kokborok kaisa subject introduction khlainani. Chwng obo sakha Tripura board ni je Kokborok syllabus tongo, o Kokborok syllabus no rwgwi no puila CBSE o Kokborok chengjaknani wngthung hwnwi swimani yagulo, o CBSE ni je authority rok, borok bo obono yachagwi taklai Kokborok kaisa subject taklaini simi CBSE o borok chalu khlainani approval rwkha. Obo belai chini bagwi chini dophani je student rok tongnai, je borok Hindi manao, Kokwanjwi manao wngwi tongmani o jwngjalni yak kakha hwnwi chwng uansugo. Aboni loge loge CBSE ni authority rok je borok obono approval rwkha, CBSE no bo chwng borokno hambai sahoro. Tai omo hai khlai o chwngno chubamani bagwi, chini kokno chubamani bagwi. Joto school, private school phano wngthong, government school phano wngthong, joto jagano abo tabuk chalu wngkha. Private school bobo Holy Cross, private school bobo Saint Paul, private school bobo Don Bosco, Auxilium, Montfort, hwnkhe tai chini je tongmani, aphai jodi CBSE o hapjak hwnkhe. Ang samiya oro le ta himano Saint Arnold, Lalsorini abo CBSE wngkha khnamani. Hwnkhe borok bo khlainai, chwng already thang thangwi se chini Professor Sukhendu, tai Professor Sukhendu, Assistant Professor Bimal, tai Professor Somir, Assistant Professor, borok Tripura University, borok baithang thangwi no, baithangni tai borok initiative bai borok school school thangwi no, bo borokno school authority no tabuk request khai. Introduction wngnai school school o CBSE course o. Hwnkhe aro phwrwngnani bagwi bo chini borok baksa Kokborok teacher wngwi thangnai. Obo kaisa chini bagwi kaham. Chwng Khumpui Academy o Kokborok tai mano subject introduction wngya wng tongmani. Tamoni ba Tripura Board of Secondary Education o tongmani abo. Abo CBSE o thangkha. Hwnkhe tamkha CBSE o to Kokborok subject kwrwi. Hwnkhe taklaini simi CBSE chwngno jehetu o approval rwkha, mane borokni authority jehetu saka je tabuk Kokborok wngwi mano. Hwnkhe chwng Khumpui Academy wngsinai. Khumpui Academy to CBSE school, aboni bagwi ang kok.